Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. RRI mempersembahkan Kita Indonesia. Kita Indonesia. Indonesia sesungguhnya. Indonesiaisme. Kibarkan bendera di langit luas. Kita satu bangsa di bawah cahaya. Beraneka warna atau beda agama, di sini bersatu sebagai saudara. Indonesia is bigger than aku, memeluk bhinneka kita bersatu. Di bumi pertiwi kita berdiri, bangga menjadi anak negeri. Tak ada yang mampu memecah kita, karena cinta kita yang kuasa. Bersatu padu di setiap langkah, menjaga negeri dengan jiwa yang megah. Indonesia is bigger than aku, memeluk bhinneka kita bersatu. Di bumi pertiwi kita berdiri, bangga menjadi anak negeri. Menggapai langit dengan tangan terentang, kita adalah satu di tengah bintang. Melangkah maju bersama impian, Indonesia kuat, bersatu kita menangkan. Indonesia is me, kau dan aku. Memeluk bhinneka kita bersatu. Di bumi pertiwi kita berdiri, bangga menjadi anak negeri. Indonesia is bigger than aku, memeluk bhinneka kita bersatu. Di bumi pertiwi kita berdiri, bangga menjadi anak negeri. Menggapai langit dengan tangan terentang, kita adalah satu di tengah bintang. Melangkah maju bersama impian, Indonesia kuat, bersatu kita menangkan. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dangsanak Pro 4, kita jumpa lagi dalam acara Suluh Banua edisi hari ini, hari Minggu, tepatnya di 17 Agustus 2025. Ya, dangsanak Pro 4, di mana acara ini masuk dalam topik Kita Indonesia, merupakan program yang mengangkat nilai-nilai positif dan juga luhur yang menjadi identitas dan karakter bangsa yang tercermin dalam aspek kehidupan, mulai dari ideologi, budaya, hingga perilaku sehari-hari bangsa. Dan bubuhan pian juga dapat mendengarkan acara ini di frekuensi kita di 87,7 dan 105,9 MHz, dan juga bisa streaming langsung di RRI Digital ataupun rri.co.id, dan pian juga bisa langsung mendengarkan dan menonton langsung di kanal YouTube kami di RRI Pro 4 Banjarmasin. Baik, dangsanak Pro 4, di Suluh Banua hari ini topik kita yaitu tradisi Hari Kemerdekaan di Kalimantan Selatan. Dan tentunya malam hari ini kita sudah kedatangan narasumber kita yang menemani kita, yaitu bersama ditemani Bapak Ibrahim SH, Dita Damayanti, dan juga Yulia Wirandani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nang kaya apa habar bubuhan pian sabarataan malam hari ini? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik, sehat berataan. Tetap semangat lah. Inggih, semangat kemerdekaan. Semangat kemerdekaan, tentunya 17 Agustus hari ini kan bertepatan. Nah, dan kaya topik kita jua ya kalo tradisi Hari Kemerdekaan di Kalimantan Selatan. Iya. Nah, sebelumnya kita jua handak membawai dangsanak Pro 4 sabarataan nih. Kalau ada handak bergabung bisa jua di 05113252602 atau 0895340509539. Nah, nang kaya apa nih tradisi Hari Kemerdekaan di Kalimantan Selatan? Ada nang belain kah nih lawan di daerah lain ya kalo? Nang kaya apa nih tradisinya nih Hari Kemerdekaan di Kalimantan Selatan atau di daerah bubuhan pian? Nah, tentunya kan nang ngarannya Hari Kemerdekaan nih, selain kita bisi tradisi, rajin lomba-lomba lah. Iya. Nah, itu apa lagi nih? Mungkin ada tradisi spesialnya nih. Nang menurut bubuhan pian nih apa nih? Silahkan. Baik. Siapa dulu nih? Bapak dulu. Ya, silahkan. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mengenai tradisi kemerdekaan, apa, tradisi memperingati Hari Kemerdekaan di Kalimantan Selatan, memang banyak sebenarnya tradisi itu, termasuk yang di Kota Banjarmasin, juga yang di Hulu Sungai, terutama yang tadi kan disebutkan yang lomba-lomba itu. Selain yang mungkin tradisi napak tilas, cuman napak tilas ini yang 17 Mei aja ulun rasa ada, yang kayak di Hulu Sungai Selatan itu kan. Inggih. Tapi di 17 ini kadada ulun lihat. Nah, seharusnya ada, harusnya ada. Inggih. Mungkin itu. Kemudian mengenai lomba, ada satu tradisi yang dari ulun halus tuh ada sebenarnya di Kalimantan Selatan ini, terutama yang dilaksanakan di Kota Banjarmasin. Itu ngarannya lomba belanja jukung. Nah, kaya apa tuh belanja jukung ini kan artinya lomba dayung. Lomba dayung. Kalau bahasa Banjar mungkin belanja jukung itu, belajuan, belanja jukung, aduh, jukung. Dulu tradisi ini, kalau ulun baca di sejarahnya itu, sebelum kemerdekaan sudah ada. Zaman Belanda itu pernah ulun baca di koran Belanda maupun koran yang berbahasa Melayu, berbahasa Indonesia yang terbit sebelum kemerdekaan itu, biasanya diumumkan hasil lomba, yang lomba jukung tadi. Ada sempat ulun baca dulu di yang menang itu ada bubuhan Mantuil, mana ada bubuhan Alalak, kemudian Sungai Lulut ya. Pokoknya tiap tahun itu beda-beda, karena kan ada semacam perlombaan yang dilombakan tiap tahun. Ini oleh pemerintah Belanda sebenarnya. Itu dalam rangka memperingati biasanya hari kelahiran Ratu Wilhelmina. Itu yang di zaman Belandanya. Kemudian tradisi ini, setelah kemerdekaan masih jalan. Ditarusakan. Ditarusakan oleh pemerintah Indonesia. Terutama di pemerintah Provinsi Kalimantan. Dulu kan Provinsi Kalimantan namanya sebelum Kalimantan Selatan jadi ini. Kemudian setelah pecah Provinsi Kalimantan Selatan ini kan, Kalimantan jadi beberapa provinsi, termasuk Provinsi Kalimantan Selatan. Tradisi ini tetap diteruskan sampai ulun lagi halus tahun 80-an itu masih ada tradisi ini. Dulu itu memang di setiap kampung tuh pasti ada juga ya tradisi, misalnya yang lomba-lomba kayak naik pinang dan semacamnya lah, termasuk lomba yang bakuntau lah, lomba permainan tradisional Banjar. Juga ada yang ini tadi, yang utusan setiap desa, setiap kampung yang ada di Kota Banjarmasin ini, misalnya ada yang kampungnya ini sebenarnya masuk final, masuk final belanja jukung. Itu meskipun di kampung itu ada acara yang naik pinang, itu masyarakatnya antusias sebenarnya mendukung yang perwakilan, perwakilan tadi. Iya. Rata-rata rami yang ke, dulu kan lokasinya di sekitar Masjid Raya Sabilal Muhtadin, Kampung Pacinan lah itu. Kalau dulu itu kan paling di sebelah di Masjid Raya itu yang kawa melihat, kalau di sebelah sana kan masih rumah dulu sebelum siring itu dibangun. Nah, itu kami Buhan Alalak, buhan Kuin itu kan, buhan Mantuil juga ada bakalotok datang untuk mendukung anunya, timnya lah. Timnya. Karena belanja jukung ini bukan hanya tradisi apa, lomba dayungnya aja, belajuan lah, bercepatan. Tapi ada ritual yang setiap kampung tuh pasti ada. Dan macam-macam lah yang melengkapi supaya mereka ini bisa jadi juara itu. Bukan hanya sekadar kekuatan tenaga, juga ada kekuatan gaibnya juga. Nah, itu tradisi yang Iya. Mungkin saat ini biasa aja ulun lihat gitu. Heeh. Wahini mungkin lomba jukung biasa aja kita lah, jukung hias wahini nang ada lah. Inggih. Kalau di Riau sana, apa, di Sumatera kan punya kontes gigi itu kan pacu jalur yang terkenal saat ini, viral lah sampai sedunia lah, gara-gara yang kanakan banari itu di depan. Kita pun sebenarnya bisa. Yang belanja jukung tadi. Selain tradisi yang supaya jukung tuh laju, juga bisa jadi kan ada yang menari di depan atau apa, dilengkapi gitu. Mungkin itu sekedar pembuka dari ulun dulu. Kayak apa, Ding-ading nih? Kayak apa nih? Yang lain nih, ada yang ditambahkan mungkin wadah bubuhan pian seberataan, ada tradisi apa nih di hari kemerdekaan ini? Pasti ada kan, kada tertinggal nih. Amun ulun bejalanan tadi lah, tadi pagi, ibaratnya sampai tadi sampai siang lah, banyak banar sudah menemui urang nang maadakan lomba-lomba di kampung-kampung tuh, nang di jalan haja bilang handak 10 buting tetamui, nang di jalan ganal, belum lagi nang di gang-gangnya ya kalo. Nah, tuh saking raminya, meriahnya kayak itu nah. Amun wadah pian pang nang kayak apa nih jua nih? Ulun dulu lah. Inggih, silahkan. Amun di wadah ulun tuh kayak lomba-lomba rajin aja pang lah. Kada ada lomba yang khusus kayak kebudayaan gitu kayak. Itu yang amat sangat disayangkan sebenarnya. Kenapa lomba yang banyak sekarang ini malah kayak lomba lari kelereng, lomba kayak estafet yang bawa balon atau apapun itu, dan juga panjat pinang. Kenapa tidak diadakan lomba-lomba tradisional seperti halnya kayak lomba kebudayaan, kayak lomba seni, lomba tari kah atau apa gitu. Bahkan yang kata Bapak tadi yang pacu jalur atau yang tradisi apa tadi, Pak? Ya, belanja jukung. Nah, belanja jukung itu sebenarnya kalau kita lestarikan itu bisa jadi pariwisata tersendiri untuk kita nih. Apalagi kan tadi itu ada, pasti ada upacara kemerdekaan 17 Agustus yang di Pemko, kan di depannya itu kan ada sungai tuh. Kalau diadakan di situ kan otomatis orang-orang bakalan ngelihat nih. Habis apel. Dan warga kan langsung, iya, warga juga bakalan antusias buat ngelihat. Itu juga sekaligus menaikkan pariwisata kita serta melestarikan budaya kita. Dan juga sebenarnya ada di rumah, kan rumah saya tuh dekat banget dari pondok pesantren. Nah, di sana tuh ada tiap tahunnya tanggal 17 Agustus itu diadakan seperti biasa, yaitu fashion show serta apa sih yang kalau kita pakai baju tradisional terus kita jalan-jalan itu namanya? Iya, fashion show. Bukan, itu pawai. Pawai. Karnaval, iya, pawai, benar. Karnaval gitu ya. Iya. Iya, betul itu. Dan kemarin tuh tadi aku lihat berita yang di mana tadi tuh ya, Tabalong atau di mana gitu yang ada intap tuh. Nah, itu sebenarnya kalau kita jadiin andai kata itu tradisional dan itu budaya yang kawa kita kembangkan, itu bagus banget tuh kalau diadakan di daerah-daerah sini atau gimana. Tapi yang paling aku dukung tuh yang tadi, Pak, yang belanja jukung itu diadakan di depan Pemko karena itu bisa menarik kan ya. Sungainya juga lumayan besar. Nah, kan gitu ya. Atau dibulikakan juga ke Di asalnya lah. Di anu, di asalnya. Nah, di boleh juga. Muka Masjid Raya tuh kan. Muka Masjid Raya kan, di siring situ kan. Tapi yang pasti itu kan gemanya itu nah, Kota Banjarmasin tahu kan. Tahu. Bener. Sekampungan. Pokoknya tiap kampung tuh ada perwakilan kan. Kalau di sekarang ini kan 52 kelurahan tuh. Satu kelurahan aja satu aja perwakilan kan luar biasa itu. Lumayan tuh ya kan. Pasti. Menghidupkan tradisi itu. Dan rutin diadakan tiap tahunnya, Pak lah. Jadi Merebutkan piala gubernur atau piala wali kota siapa? Ah, inggih bujur. Jadi kan ibaratnya kalau itu emang sudah pasti dilakukan tiap tahun, jadi pasti ditunggu-tunggu dan dinanti-nanti orang. Kan nilai budayanya itu tadi. Selain ibaratnya sudah pasti kan, jadi kan ada nih pemberitahuan terlebih dahulu, bujur jar pian tadi kan kawa menarik para wisatawan, menaikkan budaya kita jua, pariwisata kita jua bisa lebih Jadi naik event lagi. Tahunan ya. Event Iya, jadi event tahunan, tahunan. Jadi pasti ditunggu-tunggu dan pesertanya ini mungkin bisa bertambah dan pasti mereka juga latihan nih. Nah, benar. Heeh, mempersiapkan pasti kan, kalau sudah pasti diadakan tiap tahun, insya Allah mereka juga akan mempersiapkannya setiap tahun pasti jua. Nah, itu apalagi ini kan, Kak, tanggal 14 itu kan hari jadi provinsi lah. Kalau diadakannya tanggal 14 sampai tanggal 17 itu lumayan tuh. Finalnya 17 kan. Iya. Nah, jadi kah habis apel kan langsung ke sana kita nonton. Asik juga kan kalau seperti itu. Nah, mungkin yang lain mau tambahkan lagi nih. Kalau dari ulun sendiri, bujur kata Yulia, memang jarang banar budaya yang dikembangkan sekarang. Nah, jadi di ulun tadi tuh ulun cuman menghadiri lomba-lomba di kampung sama makan kerupuk lah. Iya. Kayak sebenarnya kayak lomba makan kerupuk tuh kan hal-hal biasa sudah lo, tapi kebersamaannya mungkin lah yang dicari. Iya, betul. Kayak kapan lagi lo kita kumpul-kumpul dalam suasana merdeka kayak itu. Itu aja sih, kayak kadada untuk yang kayak lomba-lomba budaya, lomba-lomba kayak pacu jalur atau kayak jukung kadada. Masih kada tahu lah kalau pina ada habis nih lo. Nah, kalau pina ada. Mudahan ada fashion show pakaian tradisional kah, sasirangan kah dengan berbagai macam kreasinya ya. Kalau mamanya nang maulah di rumah jar anaknya nang anu, nang memakai. Fashion show ya kan, macam-macam nih baju sasirangan diulah ya, berarti bisa jua ya kan. Memajukan budaya kita jua lo. Tentunya pasti masih banyak lagi nah ya kalau tradisi-tradisi yang diadakan di Kalimantan Selatan, apalagi yang di daerah-daerah ujar pian tadi ya kalau pasti banyak jua nih, selain ujar kita kan dulu ujar pian pasti belanja jukung jar, bakuntau ada jua masih lah ini, Pak. Paling di Hulu Sungai yang masih hidup ya, kuntau. Memang di Banjarmasin masih ada jua sebenarnya, tapi kan ada pinanya lomba itu. Event-event tertentu aja kayaknya apalah. Padahal bisa dijadikan anu lah, tiap perlombaan tiap desa-desa itu perwakilan lah. Di 17-an lah. Iya, 17-an finalnya kan. 17-an finalnya bujur. Iya, kita memeriahkan hari kemerdekaan itu kan. Menghidupkan lagi nih ibaratnya permainan-permainan tradisional kita daripada nang kayak ibaratnya nang lomba kelereng atau lomba apa, ibaratnya kenapa kada atau permainan lomba bola pakai daster pulang latihan kan. Iya. Ya, maksudnya itu kan dulu sudah terlalu anu lah. Heeh, kayak apa kalau tradisionalnya aja kita tampilkan. Permainan gitu. Tradisional kah kita masih banyak sebenarnya kan. Heeh, kita lombaakan di 17-an lah. Nah, kayak apa tuh macam-macam kayak balogo jar kita. Permainan tradisional lainnya lagi kan macam-macam banyak kalau permainan tradisional kita. Jadi ibaratnya tuh kakanakan wahini tahu jua apa permainan tradisional kita. Inggih. Kada nang lomba-lomba nang pada umumnya aja gitu nah. Walaupun kreativitas orang kita akui semakin tahun juga semakin banyak lah. Lomba jua banyak jenisnya nih. Selain nang kaya itu mungkin tantangannya lebih dilebihkan lagi lah. Dilebihkan lagi. Tapi biasanya kan tujuannya hiburan aja pang ya. Hiburan. Kebersamaan. Kebersamaan. Tawaan rame kan bujur. Nah, rame setahun sekali bila lagi jar kata kumpulan nang kaya itu. Nang kada bisa umpat lomba, umpat lomba jadinya. Nang kada bisa bakaluar, mangaluar jua umpat ya kalau. Inggih. Nah. Nah, kita jua nang mulai dong sanak perempuan seberataan nih. Tadi kan ada jua nang menelpon lo, bulik pulang, pian menelpon lagi ya kalau di 05113252602 atau di 08953405095339. Sambil menunggu ini dong sanak perempuan seberataan, nah, handak bergabung mungkin lah kita handak Nah, ada. Angkat telepon langsung nih. Oke, kita angkat telepon langsung lagi, inggih. Pinanya. Nah, halo, assalamualaikum. Han, dicobai lagi di 05113252602. Ulun tunggui pian sabarataan. Kami menunggui pian. Nah, handak bekisah kalau ai ada nang kisah pinda lomba lain ya Allah di wadah bubuhan sidin nih. Kawa jua begabung wadah kita di sini. Sambil menunggu, ayuha kita handak putar nang berikut ini dahulu lah. Jangan kada ingat pian begabung lagi kena bebagi kisah lawan kita di sini. Iya, tetap bersama kami di Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. RRI mempersembahkan sebuah program inspiratif yang mengangkat nilai-nilai positif dari gotong royong, toleransi, cinta tanah air, hingga kepedulian sosial. Kita Indonesia. Kau dan aku memeluk bhinneka kita bersatu. Launching serentak di seluruh Indonesia tanggal 21 Juli 2025. Dan jangan lewatkan. live event nasional pada 23 Agustus 2025. Kita Indonesia. Indonesia sesungguhnya. Indonesiaisme. Kelihaian tangan warga Banua merangkai daun nipah menjadi sebuah pelindung kepala di kala terik sinar matahari dan guyuran hujan. Menjadi anugerah Tuhan yang turun di bumi Kalimantan Selatan. Anyaman dari tanaman purun tak lepas dari mahakarya ciptaannya, menemani keseharian dengan rasa syukur akan apa yang bertumbuh dan berkembang dari tanah lambung Mangkurat dan pemberi rezeki bagi sesamanya. Bongkahan batu bumi yang dipoles sedemikian rupa menjadi penghargaan besar akan kayanya bumi Kalimantan yang membawa banyak cerita dari berbagai peradaban. Salah satu perhiasan diri sebagai bukti kebanggaan atas tanah Kalimantan Selatan yang diberikan Sang Pencipta. Motif dan corak dari warna alam mempertegas keahlian penduduknya dalam menciptakan lembaran kain sasirangan yang sarat makna. Nilai-nilai yang tergambar merepresentasikan masyarakat yang menjunjung tinggi nilai seni dan budaya. RRI Digital dengan tampilan baru, berbagai konten kolaborasi dari berbagai program nasional, termasuk siaran visual langsung, siaran radio langsung, daftar putar musik, podcast, berita video, dan berbagai fitur interaksi pengguna dalam permainan. Berbagai konten menarik seperti suka, komentar, dan berbagi, serta obrolan langsung dengan penyiar dan pengguna. Pesan langsung dan fasilitas obrolan pribadi antara pengguna aplikasi juga tersedia. RRI Digital tersedia di Google Store dan App Store. RRI Digital. Jangan kada ingat, dangariakan tarus 87,7 dan 105,9 FM. Pro 4 Banjarmasin, suara budaya Banjar. Suara budaya Banjar. Suara budaya Banjar. Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar, dangsanak Pro 4 masih di Suluh Banua di malam hari ini dengan topik kita tradisi Hari Kemerdekaan di Kalimantan Selatan. Amun bicara mengenai Hari Kemerdekaan, Kalimantan Selatan tentunya luas di daerahnya lah. Kada mesti yang ada di Banjar haja ujar kita. Hulu Sungai, Hulu Sungai ada jua, ada nang manelepon jua. Kita handak menerima. Iya. Halo, assalamualaikum. Han, nang kaya apa telepon kita? Dicubai lagi, ayo berjuang. Sinyalnya. Sintah sinyalnya kah apa nih? Harus berjuang pian masuk ke sini ya kalo, berbagi kisah lawan kita di sini. Kami menunggu bubuhan pian sabarataan tentunya. Nah, tentunya di daerah-daerah lain nih ada jua kan tradisi-tradisinya. Kita tunggu sekali lagi bebunyi lah. Oke. Halo. Dicobai lagi nih di 05113252602 atau 0895340509539. Kawa jua nih dangsanak Pro 4. Jangan menyerah untuk mencobai masuk ke sini lagi lah. Nah, ayo. Menyerah. Kada menyerah sidin. Mudahan kawa. Nah, oke. Halo. Waalaikumsalam. Nah, nang ditunggui. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pian ditunggui Abah Sopian dari tadi. Kamana Abah Sopian ujar. Tapi nang tadi lain aku lah, nang putus-putus tadi itu lain aku. Nah, hanyar aja sidin ha, sakali Abah Sopian dah langsung masuk. Berarti sidin tahu tekniknya, boys, kayak masuk tuh. Inggih. Jadi, nah, masalah lomba-lomba lah. Dulu kita pernah jadi panitia, anggota panitia lah. Nah, kita kalau jadi panitia itu selalu mengadakan lomba-lomba yang hampir-hampir nggak pernah dilombakan orang di mana pun. Nah, luar biasa nih. Salah satunya itu kok, di orang Banjar itu meniup gelonggongan atau niup balon. Oh, niup balon lah. Bagaganalan niup balon, tapi matanya batutup lawan kain. Kada melihat kan. Jadi, nang kayak apa aja, hitungan mulai 1 sampai 10. Kadang-kadang sahiji sampai 5 maladumnya kada melihat siapa ganalnya sudah. Asa tiup aja ya kalau. Tiup, ya. Tiup terus behibat. Kada tahu meladum, bila pecah-pecah kan kalah. Nah, tapi nya ada nang pintar. Ada nang satu aja, kada meniup dulu. Dua, dia enggak digitan yang niup. Sembilan gitu. Pas 10 meladum jua. Kalah jua tetap ya kalau. Inggih. Pokoknya ngalih banar itu. Itu tuh hampir di wadahku gitu pernah ada itu, di lain kada pernah ada itu. Nah, kalau ditiru tuh kena. Yang kedua ada. Inggih. Bersuapan roti, roti itu kan pakai mantega, dioles mantega, roti hambar, roti tawar. Nah, umpama ada nanti apa, berganti nyuapi. Tapi betutup mata jua. Ih, betutup mata jua lah. Jadi siapa yang paling banyak dimakan lawannya tuh, itu nang menang. Jadi kadang-kadang lah terkena dahi, nyurung. Pas liput mentega. Kena hidung. Lewat muha lah mentega. Nah, inggih. Baik, pokoknya rame itu, Bang. Iya, bujur. Ada jua, ada orang kan bersepeda itu kan balapan, belalajuan kula. Belambatan di sini. Kami begegamatan. Uma ai lah, nang kaya apa tuh menyeimbangkannya? Ngalih banar. Bilanya batis gugur tiga kali kalah. Ya kan kada kawa laju ninjak, jadi begamat, mulai tergugur ke tanah sebelah aja batis. Sampai tiga kali kalah. Nang paling rame itu ada nang menangkap itik. Menangkap itik. Ah, itik kalabio. Nah. Itiknya tuh di kandang dulu kan, dia pakai spanduk. Jadi oleh penonton di supaya jangan terbuka kemana-mana. Betutup dia mata menangkapnya tuh. Pulang, inggih. Jadi nang pesertanya tuh siapa nang kawa menangkap itu nang menang. Itik pang dapat ampunnya. Didangar sebelah kiri, tangkap, tertangkap batis penonton. Ih, karena tahaluk penonton tadi. Ya, alat penonton. Atau yokonnya kada nang menangnya deh. Ah, ngalih tuh menangkapnya. Apa banyak samaannya. Ya, Pak. Jadi ujung-ujungnya itiknya stres, sembelih, makan itik panggang ai malamnya lagi. Dimakan aja sembari seberataan, kayak kada stres dihaga orang banyak, dihaluk orang. Sakampungan. Sakampungan pulang. Ada jua nang karaoke. Kalau karaoke itu kan biasanya kan bagusan suara. Inggih. Ada kami siapa nang paling sumbang itu juaranya. Nah, nang kaya apa tuh? Tapi lagu Banjar lah, anu, Abah Sopian. Tapi jangan dipadahkan dulu kriteria pelomba tuh pahabisan aja supaya penonton kada tahu buat nang basasumbangan. Oh, orang mana yang dipilih? Ya mau gagal acara. Baistilah kena. Jadi kan pas sudah, jadi supaya jangan protes gitu, jadi pahabisan jadi padahkan bahwa pemenangnya ini kenapa? Karena kita mau cari yang paling sumbang tuh orang, bukan yang paling bagus. Ya, iya. Pokoknya dia mau disambat kada anu, setiap banyak lah. Panitia tuh selalu ada lomba-lomba yang aneh-aneh. Ah, rame banar pas ditunggui itu setiap tahun tuh. Coba wahini ku kada umpat lagi jadi panitia. Nah. Nah, kaya apa mun wahini lombanya lagi wadah pian nih? Hari ini aja hujan seharian mulai hari. Mulai hari hujan seharian. Kada ada napa-napa. Parah itu. Tahu isuk lah. Tahu isuk lah. Bisa aja itu aja dulu. Makasih, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Han, Abah Sopian. Lain-lain jua lah lombanya di wadah sidin tadi tu, unik jua ya kalo. Menangkap itik tuh lah. Menangkap itik tadi tuh bujur pian, itik alabio ya sidin lo. Nang ditangkap dihaluk oleh penonton dahulu ya kalo, nih antara batis penonton lo ka anu bulu itik atau awak itik ya kalo. Nang mana nih bujur itiknya stres ya kalo, pada sumbalih ya lagi malam makan itik berataan. Lain-lainan jua ya kalo lombanya. Kreatif udah sidin tadi lombanya lah. Iya. Macam-macam setiap ya kalo. Ini kreatif penghulu di kampung. Jangan nang standar aja aja kita. Iya. Mun sudah standar nih kan. Ini makan kerupuk. Ih, ih, hamba kelereng, karung, ya kita tarik tambang jar. Han, tapi ada jua tarik tambang nah hadiahnya luar biasa jar. Iya. Ada jua ya. Ada, ada. Atau naik pinang kah hadiahnya apa jar, kita nang baamplop tuh belum tentu isinya nang itu, bisa nang lain jar lah. Nah, semangat jua tuh, apalagi nang naik pinangnya gini di sungai kah ya kalo. Di sungai ya. Nah, asik jua ya kalo. Kaya apa nih menurut pian nih, tentang ibaratnya memeriahkan kemerdekaan nih di Kalimantan Selatan atau di daerah lain, ada pengalaman pian lagi nang pian tahu mungkin ya kalo, ada di daerah mana mungkin selain yang di wadah kita di kota nih, pengalaman di daerah kadang lain jua kan nih. Abah Sopian matan Palaihari tadi ya kalo. Nah, menurut pian pang kaya apa jua atau ada pengalaman apa kah di daerah Hulu Sungai kah, di mana kah tadi tuh? Kaya apa tuh? Kalau dari ulun sendiri, untuk lomba mungkin karena belum, apa sih, ke sananya waktu belum lomba, tapi kalau untuk permainan itu ada yang dari bambu. Nah, bambu tuh yang intinya kada mau ampih main sampai patah bambu tuh. Berapa lawas itu? Karena kan berapa lubang loh itu tuh dimasukin kaki sampai bisa menang. Jadi mencari mungkin lah menangnya kayak apa. Terus tuh ada tradisi lomba tarian. Soalnya kan di daerah Hulu Sungai itu masih banyak banar dan kental banar dari tarian-tarian. Mereka punya tarian sendiri dan adat mereka sendiri. Jadi mungkin lebih siapa lah yang paling bagus dan bervariasi gitu nah tariannya, atau yang lebih ke adat-adatan banar masih, karena kan di daerah Hulu Sungai lah masih tuh ada. Tentang adat budaya Dayak lah, banyak lah. Apalagi sudah ke naik ke atas lah gitu lah. Dayak banyak. Nah, Dayak banyak banar. Tapi asik jua lah tarian, ibaratnya tarian tradisionalnya lah. Siapa yang paling bagus menari tari tradisionalnya tentu yang menang. Sama terus ada juga tuh yang kayak yang dipanting lah yo, yang dicatuk-catuk tuh. Nah, tuh harus wajib tuh dari misalkan ada tamu undangan atau dari mereka sendiri itu harus maju lah ke depan untuk kayak bejoget aja kayak itu. Nah, soalnya katanya pamali kalau kita tolak kan. Kada boleh menolak, harus umpat bejoget walaupun satumat ya kalo. Walaupun satumat harus jadi umpat, terus nanti dikasih jalan di bambunya ke yang lain gitu. Menarik lah. Nah, lagi pang di daerah lain pang ada lagi atau pengalamannya bagaimana? Pernah ada mengikuti atau pernah melihat lomba apa mungkin di daerah lain nih? Kalau di tempat ulun template sih, Kak. Kayak gitu, kayak gitu aja. Palingan yang ada kayak buah yang dikasih kecap. Koin. Iya, koin. Semangka. Oh iya. Semangka. Iya, itu. Digantung. Iya, benar. Atau yang buah nyiur lo dianui apa yang duit recehan tuh. Iya. Tapi pakai anu kayak oli bekas atau blacken. Kalau oli bekas tuh agak sedikit gimana kayak itu, Pak, ya, kadang yang anu cat blacken tuh kan cat yang melengket jua cat itu. Iya. Intinya kada boleh kada lengket loh. Nggak boleh nggak lengket. Muhanya jadi hirang ya. Sudah kada karuan lagi tuh mbahnya lah. Soalnya itu pang yang raminya pas muha kita cemong-cemong tuh nah. Bener. Apalagi ada lomba yang air, tahu nggak sih, air di baskom terus dalamnya tuh ada koin-koin gitu. Jadi kita mencabut kayak gitu mukanya mencari koin. Iya, mencari koin. Atau yang ngeri lagi kan yang dalam apa? Yang nyiur itu kan gelapung. Oh iya. Bawahnya. Dalam itu duit nah. Nah, itu kayak apa tuh? Mencari duitnya di dalam. Mencari duit pakai muntung pulang ya Allah, kada boleh pakai tangan ya. Cemong tuh muha tuh, nanti lemotan. Baputih muha. Banyak lah lomba-lomba kreatif ibaratnya ada jua. Emang lomba kreatif sih sebenarnya lah. Cuman kadang ya tadi ya nilai tradisinya itu nah. Misalnya jaka yang tadi kan kayak musik lah. Ada yang bagus tuh sebenarnya nih kayak lomba panting. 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 Bamadihin kah? Yang lomba karaoke tapi yang khusus lagu Banjar. Lagu Banjar bisa, inggih. Heeh, heeh. Jadi kan menaikkan lagi budaya kita, ibaratnya supaya kada punah, memperkenalkan lawan generasi-generasi yang sekarang jua. Nih, nang kaya Yulia lawan Dita nih, masih hakun kada umpat-umpat lomba kaya itu? Generasi muda kita sekarang nih. Atau melihat hadiahnya dulu kan? Atau melihat hadiahnya dulu. Amun hadiahnya rasa ganal, hakun ai umpat ya kalo. Amun asa kada anu, umpat menonton haja gin jar. Nah, nang kaya apa tuh? Dita dulu. Kalau dari ulun sendiri, ulun mau karena hadiahnya tadi ulun ikut lomba dan menang dua kali. Lomba apa tadi umpat tadi tuh? Tadi itu makan lomba kerupuk sama tarik tambang, juara tiga pang dua-duanya. Jadi dia membawa satu Hadiahnya membawa ganal. Ya ganal, satunya setrika, satunya kipas angin. Wow, lumayan tuh. Ya lumayan. Heeh, kalau Yulia nih kayak apa nih? Untuk tahun ini nggak ikut lomba apa-apa, tapi rencananya tahun depan, ini ada ide nih tiba-tiba nih. Kayaknya tahun depan bakalan ngadain lomba yang dimana oke kita seru-seruan, tapi kita juga ada ini yang perihal kebudayaan. Mungkin. Soalnya kan di sini kayak gini, Kak, di gang ulun itu banyak banget anak-anak yang masih kecil dan mereka tuh biasanya huru-hara di depan rumah. Bener, Pak, huru-hara mulai dari jam 12 itu sudah pasti sampai sore mereka tuh entah main bola atau main apa. Oh. Jadi tiba-tiba tadi ulun dapat ide, gimana kalau tahun depan nih ngadain lomba yang tidak hanya panjat pinang, karena tadi ada panjat pinang di rumah. Sudah anu mana panjat pinang ya. Panjat pinang atau makan kerupuk, tapi ngadain lomba. Oke lah kita seru-seruan, tapi lombanya ini kita kayak tadi jar Bapak kan ya, nyanyi bahasa Banjar atau enggak kita mengenalkan perihal permainan-permainan tradisional atau enggak kita nanti kan mereka pasti bertanya, ini permainan apa sih, Kak? Ini apa sih, Kak? Ini kayak gimana sih, Kak, cara mainnya? Otomatis kita bakal ngasih tahu, sekaligus kita ngasih apa, Pak, kayak pelajaran mulok. Muatan lokal lah. Ya. Iya. Kalau di gang tuh muatan gang balik. Muatan gang berarti. Muatan gang. Iya, Anggapannya kalau tidak ada yang menggerakkan atau menjalankan, kita Kita yang menggerakkan. Sebagai anak muda lah yang menjalankan. Benar. Itu tiba-tiba dapat ide itu sih. Kayaknya tahun depan bakalan lebih seru sih ini. Pada besok bisa lah ya, Iya, masih masih ada dalam liburan. Suasana. Bisa. Tapi kalau dadakan kayak gini agak susah, Pak. Jadi kalau tahun Cari depan sponsor kan ya. Ya, sponsor dulu. Bener. Cari Supaya sponsor. lebih menarik nih ya kan, hadiahnya juga Terkonsep. Bagaimana terkonsep. Hadiahnya menarik, panitianya juga bagus. Jadi seenggaknya kita bisa sekaligus dokumentasi. Jadi bisa kita share ke Media platform sosial. itu. Minimal tuh mengenalkan yang tradisionalnya tuh ke yang anak-anak tadi ya lo. Bener, Pak. Iya. Begasing lah. Nah, misalnya kalau kada ada Kalau, Pak. Begasing ya anu lah itu. Ada nggak sih, Pak, permainan yang kayak apa sih yang ini? Kelompok. Yang turun naik turun naik tuh ada Banjarnya tuh permainannya, ulun pernah lihat gitu. Apa nih gitu? Jungkir balik ini. Apa ya? Jungkat-jungkit. Enggak, yang putaran di tangan tuh bisa juga ternyata main. Iya, Jarang sih anu, ada. Yang yoyo Yoyo. apa? Yoyo. Iya, tapi itu ada yang versi Banjarnya loh. Oh, versi Banjar iya. Versi Aduh, Banjar. Apa namanya? Begasing bisa jua tuh. Iya, begasing. Bisa jua kan tuh. Atau main apa, yasinan jar kita tuh, Pak. Yasinan. Nah, tuh bekelompok kan. Sama angklung tuh. Wah, Angklung. Iya. Oh, Jarang itu sekarang yang memainkan. Jarang sih. Batu bagong ya, ada bahasa dari mana tuh? Oh, ih, yang batu ada kan dilempar jua. Habis itu ada yang kayak gigi haruan kan jar kita bahari, tahu lah pian, Pak. Gigi haruan. Nah, ya kalau pakai kayu tuh. Dua, bangkat kayu itu kan. Bangkat kayu, tak, jar Atau yang itu. Melempar apa kayu, tuyukan kayu kan di alalak kan kayu bebatu Iya, banyak iya, kok. kayu. Pakai sandal tahu. Nah, inggih itu. Padahal bagus tuh lah. Inggih. Heeh, apa tuh lagi main logo lah kita. Main logo. Maulah Logo itu salah logonya. maulah pulang pang logonya. Ah, iya, iya, Maksudnya ngalih pulang maulah. Memanfaatkan yang ada di Nang sekitar manfaatkan ini ada aja, aja, iya, iya. Bisa kan nang kayak itu ibaratnya nang kayak apa ya, nah bekelompok kah tadi tuh, yasinan jadi kita nang bahagaannya tuh. Bahagaan ya. Inggih, nah kawa jua kan tuh mun lahannya memungkinkan. Lahan kan mungkin. Asik jua tuh. Asik jua. Inggih. Tapi rami. Di gang ya bener lah bisa anu lah. Kalau Ada muat. Di enggak, di gang ulun tuh muat, Pak, gangnya lumayan besar, itu bisa dua mobil atau satu mobil gitu. Nah, Berarti bisa luas jua. aja. Luas aja kawa aja ya kalau. Iya. Amun masalah penonton kawa kita kondisikan. Kawa. Berarti kena Suluh Banua ya namanya. Kita tunggu anu habarnya ya nanti sini ya. Jadi kawa jua kan ya berarti buatan permainan tradisional. Ayo kita matangkan dulu lah. Iya, kita matangkan dulu. Insya Allah tahun depan kena Pada yang sederhana sebenarnya ada sih kalau kalian hendak misalnya kayak tadi napak tilas. Itu kan misalnya dia dah di mana, di kampung mana bediam misalnya? Siapa ulun? Di Pekapuran. Ya ada mungkin daerah tertentu, daerah sekitar itu ada peninggalan sejarah atau ada, Pak, apa di Kelayan. Kan misalnya. Nah, Di Kelayan tuh ada museum, Pak, museum. Nah, ada museum di Kelayan. Bisa jadi kan kanakan itu dibawa ke situ, ya. Suruh lombanya lomba mencatat anu aja apa sebenarnya benda yang ada di situ kan. Iya, benar. Apa kayak teliti dalam pas dalam keadaan ke sananya tuh nah melihat lo. Jadi Iya, benar. Mencatat aja berapa pian anu jumlah anak-anak itu yang menang mungkin ya, lombanya bisa kayak itu kan. Apa yang menarik mungkin di dalam museum Iya, bisa. Tuh bisa. Nah, bisa. Tapi kalau itu lombanya harus hadiahnya harus menarik jua tuh. Harus menarik jua Supaya ya, Wak. Menarik minat para kekanakan ada ya kalau. Atau yang paling sederhana lomba mau lo anu belajar bekayuh jukung mengayuh aja belajar. Di Sungai Kelayan. Iya. Sungai Kelayan. Anak-anak tuh kada bisa kayaknya kayak mengayuh jukung tuh kada tahu kenapa. Ulun sendiri pun mengakui kada bisa kayak itu nah, padahal orang Banjar kayak itu. Tapi pokoknya bisa kada? Kada bisa jua. Sama, makanya sama. Orang Banjar tapi kada bisa kayak itu nah. Sayang banar lo. Padahal berumah di pinggir sungai aja. Ih, berumah di pinggir sungai jar orangnya kalau kota seribu sungai jar. Iya. Pokoknya gin kada bisa. Iya, ayo itu kita bisa mudahan kawa menghidupkan lagi kan yang namanya budaya-budaya kita, permainan-permainan tradisional. Terutama yang di sekolahan tuh kan biasanya lomba jua lo. Nah, dari TK sampai SMA tuh biasanya lomba. Nah, kalau bisa yang di sekolahan ini yang lebih di Budaya lokalnya itu yang dimunculkan, gitu. Dimunculkan, jangan ibaratnya lomba yang kayak rajin-rajin aja ya kalau. Apalagi lomba yang kada mendidik ya kalau. Kurang Nah, kayak itu menarik kan main bola pakaian daster itu siapa ya itu? Pakaian pakai daster ya. Iya, kawa jua digantikan lomba-lomba permainan Inggih, yang lebih anu yang lagi gitu nah. Meningkatkan, memperkenalkan budaya kita jua lagi ya kalau supaya tahu tuh budaya kita apa Mumpung aja. Momennya pas. Pas ya, kan? Momennya. Karena kalau diadakan tanpa ada momen-momen yang pas kayaknya kurang menarik perhatian jua ya kalau. Minatnya jadi jua. Minatnya jua kurang. Jadi harus ada momen yang pas dulu nih supaya kawa membangkitkan lagi Semangat kecintaan lokalitas kita, tadi semangat ya. Lokalitas kita, kita membangkitkan lagi nih minat-minat para generasi sekarang dengan budaya-budaya yang ada, memberitahukan lagi nih kita bisa budaya ini loh, kita bisa permainan ini loh, bukan hanya permainan-permainan yang mungkin yang kekinian, yang apa. Nah, kan yang namanya permainan tradisional itu bisa lebih kita bersosialisasi lagi. Betul. Betul. Nah, kan karena ada harus ada kerjasama dan apa, nah bisa belajar jua kan di situ. Tentunya nih para kakanakan wahini tentunya dan nang dahulu jua kawa flashback lagi kita. Ya kalau Pak. Ingatakan lagi lah permainan bahari ya. Pasti kan kayak pian jua berarti wah dahulu nah kayak ini nih. Inggih. Dulu kocak kalah banar tarus main ini aja. Nah, Inggih, Pak. Wahini jarang banar kanakan mainan kayak itu. Pasti mainannya HP, HP. Iya. Nunduk semua. Nunduk benar. Ada nggak ada tetamui kakanakan wahini yang ibaratnya main-mainan tradisional kayak itu kan bekumpulan, pasti jarang. Jarang, Jarang. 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 Handak nang di kota apalagi yang sudah ke desa wahini sudah banyak nang mainnya. Anak TK aja mainnya sudah HP ya loh. Sudah HP. Nah, bujur banar. Kalau dulu zaman kita tuh kan mainan yang bola apa yang motor-motoran tuh kan dari kotak rokok diolah, anunya bannya itu dari sandal bekas kan diolah gimana. Anunya tuh kayak batang lidi gitu. Itu kan ada lagi ini. Ada lagi. Wah, ini dulu masih aja kan mainan segala. Inggih di kampung-kampung tuh masih terlihat ya, aja. Kakanakan Yang mainan. Mihirit motoran kan. Ini dulu melihat. Ada lagi. Ini motorannya sini aja di HP. Di HP sudah, Pak. Ini ya, lomba nih ya. Kecuali Goblok. Pada musim kelayangan itu aja pang ulun melihat. Oh, ayo musim kelayangan masih hidup nih, masih hidup kelayangan. Masih. Sisanya kada ada lagi sih. Sisanya kada ada Sampai sanja jua ulun lihat tuh. Karena ulun tawari bulik ke, empat bulik ke. Kada jamnya, nah dari kelayangan pagat. Kan jar kelayangan itu bantu jar orang, jar orang tua bari ya kalau. Nah, inggih, nya manyasahan gitu tuh pang tarus ya kalau. Tapi itu juga masuk salah satu dari permainan tradisional kita apalah. Iya. Boleh nih kita mainkan tapi harus ingat semuanya, keselamatan juga harus diingat jua. Inggih. Nah, kada berasa tentunya sudah lepas 53 menit dari pukul 21. Anak kita pinanya kada habis-habis nih, sejam kada cukup pinanya kita pendiran. Banyak Nah, bahasannya. Banyak banar bahasannya tapi waktu jua nang membatasi kita ya kalau. Nah, mungkin sebelum kita akhiri nih Suluh Banua malam hari ini, mungkin kesimpulannya dari bubuhan pian seberataan ataupun harapan-harapannya nih untuk tradisi kemerdekaan di banua kita. Silahkan. Oke. Dulu dulu kah? Inggih, dari pian dulu, Pak. Mungkin ini ya, terutama untuk yang kalangan sekolah tadi, lomba-lomba yang memang bagus lah, lomba-lomba yang kreatif, tapi kalau bisa kedepankan lomba yang lebih ke nilai budayanya itu, nilai tradisinya. Ya, termasuk yang tadi kan mainan-permainan tradisional dan sebagainya. Harapan ulun itu aja pang sebenarnya. Nggih. Dita. Sama aja kayak Bapak. Mungkin harapan-harapan tuh untuk yang terbaik ke depannya. Jadi harapannya supaya Kota Banjarmasin ini lebih terbangun lagi budayanya dan lebih tahulah kita pengenalan budaya. Karena siapa lagi mun kada generasi muda, Gen Z yang membangun budaya. Kalaupun memang tidak ada orang-orang tua yang melaksanakan kebudayaan, kita barang sebagai anak muda belajar dari orang tua. Mungkin itu aja sih. Kalau dari saya, saya berharapnya pemerintah mendukung sih ini. Sudah ada lah. Sudah ada. Kalau aku sih berharapnya pemerintah mendukung dengan hal-hal yang bakalan kita lakukan perihal melestarikan kebudayaan yang ada di Kalimantan Selatan, yang tidak hanya di Banjarmasin saja. Saya berharapnya seperti itu. Jadi kalau pemerintah mendukung, otomatis kita ada jalan untuk ke sekolah atau ke hal-hal lainnya. Apalagi tadi saya berharap banget pemerintah mendukung perihal yang apa tadi, Pak? Yang belanja jukung tadi. Belanja jukung itu diadakan lagi, entah di tempatnya, di tempat yang awal tadi yang di dekat Sabilal. Kota lah. Nah, atau enggak yang di balai, di depan Pemko tadi. Otomatis kan itu menarik wisatawan dan juga anak-anak bakalan tahu perihal kebudayaan. Iya. Tapi kalau bisa dikonsep, hal tersebut tidak hanya perihal beli jukung, tapi juga diadakan kayak pameran sasirangan atau pameran alat-alat kebudayaan yang ada di Kalimantan Selatan. Mungkin seperti itu. Iya, amin. Semoga bisa didengar oleh yang punya kuasa juga ya. Amin. Semoga ini bisa dihidupkan lagi nih kebudayaan-kebudayaan kita supaya tidak hilang. Tentunya sangat menarik sekali apabila bisa dijadikan event tahunan ya, Pak ya. Benar, event tahunan. Iya, amin. Siapa tahu masuk dunia. Iya, benar. Iya, siapa tahu kan viral akhirnya Kalimantan Selatan. Kayak pacu jalu jua ya lah. Benar, Pak. Udah kita belanja jukung. Belanja jukung. Oke, amin. Terima kasih nih untuk bubuhan pian seberataan, untuk Bapak Ibrahim, untuk Dita, untuk Yulia juga. Terima kasih di Suluh Banua malam hari ini. Tentunya semoga bermanfaat untuk kita seberataan. Terima kasih juga untuk Abah Sopian yang sudah bergabung. Semoga bermanfaat untuk semuanya. Sekali lagi terima kasih. Kita pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. RRI mempersembahkan Kita Indonesia.